chini bo kaisa blood donation ni group tongma ba, hwnkhe chwng tini obono mega blood donation day hinwi chwng tini camp khlai laimani oro Narwai hall o. Hwnkhe jotono no puila o jotono no hambai rwnai. Chwng bai oro kaisa tongo YTF, hwnkhe tai chini Tiprasa Emergency Blood Donor Group tei TSF song. Hwnkhe borokno bo belai kheno hambai tei chini oro phai manjak phainai chini sir CM Purno Chandra Jamatia tai chini sir MDC manjak phaikha Ganesh Debbarma. Borokno bo belai kheno hambai. Main hwnkhe chwng oro tini blood donation camp khaimani hwnkhe o World Blood Donor Day ni twi no khlaimani. Hwnkhe sana thangkha hwnkhe chwng belai kheno thwini crisis nukjago. Social media wngthwng, hospital o wngthwng, blood bank o bo kunu jaga phano blood available wngya. Hwnkhe aboni bagwi chwng uansukha ang khulumani to 2021 o chwng o group no khamani, corona period o. Hwnkhe aphuru belai kheno, tamni sanai blood ni belai kheno crisis o nukjakha, hwnkhe chwng uansuk laikha jate thwini komi o kebo langma ta chothwng. Abono chwng uansuk laikha, hwnkhe chwng group khlai laikha. Hwnkhe aboni twi chwng kwbangma volunteers rokno thwi bo rwphaikha. Aboni bagwi borokno belai kheno hambai, tamale chwng pura all Tripura o chini volunteers rok tongo. Hwnkhe tini oro to joto phai manjak phai maliya hakchalni bagwi. Hwnkhe chini group o tabuk 1 year katwi wngkha chwng khulokmani. Hwnkhe bwswk jona rok tini rwkha? Tabuk joto koijon donate khaikha blood? Chini group ni da? Pura total, total. Tini, tini ni. Tini ni. Acha, tini ni hwnkhe to tabuk swk jora. Tabuk swk jora 20 to 25 jona rwi tongkha. Hwnkhe teibo phai tongo, abo to choyawi no tini salsa choli tongnai. Hwnkhe abo to teibo bwswk kaui wngnai chwng last o se sai mansinai, hwnkhe abo to tabuk swk jora hwnkhe 20 to 25 jona rwi tongo. Bwswk jora khe phainani kha? Chwng 100 and above ni target tongo chwng aswk. O group ni tamo podo tong? Ang khe to je Tiprasa Emergency Blood Donor E group ni ang no organizer, ang no o group no khulumani. Chini Tiprasa rokno jate thwini komi ta wngthwng, abono twi ang uansugo group no khulumani. Tini first time o bobo hai ma tongkha? First time o to belai kheno khatwtwng ma tongkha, tamni hwnle chwng to social media twi mangsi service rwi tongya de ba, phone bai khlaiwi simi se. Hwnkhe tini dadak sidak joto baino malaikha. O jaga je donation rw phainai ba chini agini donor rokno bo joto baino malai phaikha, hwnkhe belai kheno kha tongthokha. Omo hai kheno teibo phan mano chwng, omo hai khe teibo kwbang kuk khe blood donation camp khlai nango. Hwnkhe aboni sathe sathe chwng drugs awareness ni camp bo khlaina nango, health camp khlai nango. Hwnkhe bwskangni bagwi chwng omo bo uansuklai tongo khlainani hinwi. All Tripura ni borok tongo chini o Tiprasa Emergency Blood Donor E group o. Pura Tripura ni no chwng Facebook o kaisa group khlaikha. Abo district wise ba hospital wise je jan ni jaga o emergency nang tong phuru phatsa phone khaikha hwnkhe sabo bo hospital o rwi man. Bono tei chwng phone number rok details rok jotono chini group o rijak tongo ta. Hwnkhe phone khaikha hwnkhe no saimanai nwng bo group thwi nang, bo hospital o nang. Hwnkhe loge loge no phone khlai di, hwnkhe chini volunteers rok available tongkha hwnkhe kebo samung tangwi chanai tongo, kebo chakri khainai ba kebo school pori tongnai tongo, omo hai rok mangsi. Hwnkhe borokni samung free phuru hwnkhe borok loge loge no phaiwi je hospital o nango, a hospital o no borok thwi rw phaio. Ar tei kaisa swngmung bai, o bisisa o norokni kunu problem rok da kunu phaikha? Problem to phaiya, tamni hwnle o corona time o kisa kosto wngkha volunteers rok, tamni aphuru gari gura maya time kulok yang tong bla. Tamni time to kulok ya, gari ni timing rok khajak rwjak ya do aphuru. Hwnkhe aphuru belai kheno tamni hakchal hakchal ni phai kosto khai rw phai bai kha. Tamni aswk khe bwkha maya gwnang chini borok rok thwi ni bagwi kaisa langmano mwthangnani bagwi borok hakchal no hakchal hinya khe samung tongmano samung khibiwi borok phai rw phaimani chwng nukha. Omo hai kheno bwskango bo borok teibo rwnani gosio. Omo hai kheno chwng kha bachawi tini omo hai program bo khlai mankha.